Seumur umur nih, jualan yang jatuh ini doang nih pesennya. Tapi lihat-lihat dong. Saya nggak tahu, pikir nggak duduk. Masa parfum gue jadi bau tanah? Sales kotor. Langsung. Apaan sih? Gua nggak beli, gua katanya nggak beli. Sini, sini. Pak Ustadz mau sini. Sini, sini. Sini, sini, sini. Awas, awas, awas. Tuh. Sini, sini, sini. Pak Ustadz dulu biar enak. Biar enak. Iya. Ayo, ayo coba. Ayo. Ente kenapa nggak mau ngomong? Siapa yang bisa terjemahin bahasanya dia? Lah, ente ngomong deh, kenapa? Ente sih, makanya tuh walaupun kita lagi puasa, itu bersiwak boleh, kumur-kumur boleh, asal nggak berlebihan. Karena kan emang ada hadisnya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu. Jadi kita boleh aja lagi puasa juga kita wudu, kita bersiwak, kita masukin sesuatu ke mulut kita selama itu nggak masuk ke dalam mulut, tenggorokan. Gimana sikat gigi nggak masuk ke dalam mulut, ya kan? Bukan sikat gigi namanya, ya kan? Yes. Bibir, ya kan? Susah Pak Ustadz, orang kupingnya yang tengah. Jadi begitu, Dul, ya kan? Dan ya kalau ente di demo begini, yang dibutuhkan adalah keterusterangan. Ente jelasin sama mereka, ya? Apa ente? Udah ngomong deh, sono. Ya. Ya, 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 Pak. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Shh. Sini lah. Mendingan saya ke Pak Ustadz dah, daripada dengerin nggak mau. Nih, sekarang gua kasih tahu. Tadi Pak Ustadz bilang harus terus terang, keterbukaan. Udah, ngomong tuh dia minta ngomong. Ngomong. Iya. Sekarang gua buka mulut gua, sekarang gua ngomong. Buset, Bu. Kasih-kasih aja. Taruh di mana nih Bu ikan asin? Di dapur kali ini duit taruh. Rezeki nggak apa-apa 2.000 juga. Ini kalau bersihin musola tuh. Lagi begini aja dia ngasih duit. Gimana begitu? Lumayan. Istirahat dulu deh ah. Asar bangun dah. Tidur di pohon. Seketika juga ini pohon mati nih. Sales parfum. Gondrong main semprot-semprot aja. Apaan lu? Tak gua bilang botak marah bulan puasa nih. Ini gondrong dijambakin. Parfum wangi pada bunga melati, bunga mawar, dan bunga citra lestari. Jangan semprot-semprot aja, tanya dulu orangnya mau nggak? Lah pasti mau. Pasti mau dari mana lah? Ini kan bau, kasih wangi-wangian. Cewek itu mau laki itu yang berwangi-wangi. Mau main cewek? Mau main apa? Main layangan gua mendingan. Nah, kalau main layangan juga harus wangi-wangi. Jadi pas lagi naik layangan itu kalau ngadu, kalau wangi menang. Sini di sana pergi lah. Ini parfum kualitas ekspor. Kagak beli, gua mau istirahat. Tidur kalau pakai Gua jemput nih. Ini parfum, coba dulu lah, coba. Ada macem-macem. Kagak beli, Drong. Ya ampun. Dilihat dulu dong. Lihat-lihat gimana sih lu? Kamu gimana sih? Gimana tinggal-tinggal lagi? Sendirian ke sini. Gue doang diri, lo tidur. Enak banget lo tidur di atas podium. Ini clip on. Gue jamin aja. Macet lo, besok-besok ada yang belum selesai no, abang bersihin-bersihin no. Udah beres. Lah masih. Motivasi dari mana? Masih banyak kan? Masih banyak apaan yang kotor? Masih banyak apa? Wah. Saya seumur-umur nih, jualan yang jatuh ini doang nih. Saya mau, Tapi lihat-lihat dong. saya nggak tahu, pikir nggak duduk. Masa parfumnya jadi bau tanah? Sales kotor. So, apaan sih? Gua nggak beli, gua katanya nggak beli, nggak beli. Gimana? Nggak beli sih nggak beli nih Pak nih. Dah, Udah sono ntar akhirnya ketendang lagi. ayo dulu temenin bagi-bagi tempat. Yang tidur di rumah dong, kenapa di pohon tidur? Kampung-kampung gue lu sales aja yang nawar-nawarin kemari. Nih, parfum wangi. Dek, nih dek, nih. Pak, saya jual parfum. Ya bisa ke yang lain kan lu nawarin. Yang lain udah, tinggal sini doang yang belum, Pak. Lah kalau sini nggak mau, Ya harus mau, gimana? belum tentu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih berantem aja? Mau beli minyak wangi sampai ribut begitu. Saya lagi mau istirahat, Pak Ustadz. Kan tadi Pak Ustadz bilang, Meng, bersihin tuh musola. Udah saya bersihin. Capek, Pak Ustadz. Kiri istirahat lu, asar bangun. Capek pakai mobil pemadam. Ya, nggak usah juga ribut kayak gitu. Karena kan minyak wangi ini kan merupakan sunanul mursalin. Sunnah para nabi. Dan ente kan waktu saya pulang dari Mekah kan saya sempat cerita dulu. Di sana orang tuh ya pada nggak nolak kalau dikasih minyak wangi. Karena itu adalah merupakan satu kebaikan. Itu dulu Pak Ustadz. Denger. Iya, dan hadis riwayat Tirmizi juga disampaikan bahwa al-hina wa ta'attur wa siwak wa nikah minal sunanil mursalin. Nah, di situ hina, tahu kan? Iya kan? Hina, ya kan? Kemudian ya, kemudian apa? Wa ta'attur. Ta'atturnya pakai minyak wangi kayak gini. Ya, kemudian siwak, menggosok gigi, wan nikah, ya. Karena dalam Islam nggak boleh orang tabatul, orang membujang atau hidup sendirian. Karena itu adalah minas sunanil mursalin. Itu adalah sunnah para rasul, bukan saja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kita seneng kalau ada orang yang bagi, ya, dan kita jangan tolak, ya kan? Nah, ini kan sunnahnya para nabi. Tuh, denger. Gitu aja pakai berantem, ya kan ya? Ya, Assalamualaikum. Salam. Minyak wangi lo mana keluar ya? Minyak wangi keluar ya. Berapa? Mana lagi? Ada. Hah? Tenang, saya siap banyak. Terus, pakai terus. Loh, apaan itu? Wow. Wow. Biar nggak gerimis, tutup dia. Udah, udah wangi, dah. Ente sih, pak arang-arang aja orangnya. Gitu kalau di masjidnya. Ya ditutup gitu maksudnya kita menghindari riya, sum'ah, pengen jadi apa pokok pembicaraan orang. Sebab kan kalau kelihatan, apalagi dia naruhnya misalnya 100 ribuan yang merah tuh, atau 50 ribuan yang biru kan kelihatan. Oh, Kok begini doang nih gitu ya? Ditutup, ya ini seperti orang memberikan sedekah tangan kanan, tangan kirinya nggak boleh tahu tuh maksudnya ya hanya mengharapkan ridho Allah. Tapi walaupun ditutup-tutupin, tapi duit nggak dimasukin, itu masuk bab baru. Apa? Kebohongan. Kamu ngasih biar begini. Ya malu dong saya, umpamanya kan, ya, ngobrolnya umpamanya kan sekali Pak Ustadz. Dia ngisi. Ya saya pura-pura diam aja nggak enak. Mendingan begini juga biar saya sangkain ngisi juga Pak Ustadz. Itu kan nggak ria. Ya kenapa orang kita kan nggak selalu harus memberi, ya kan? Nah sekarang Pak Ustadz suka ada tuh.